Ari tabok uroni mwsamung nailainai. Mwsa rwngjak de rwngjaya norok comment o khai sadi, comment section o swidi. Hingke tei biyangni nai tong bono bo kisa comment section o swi rwkhe ba chaya de ba. Biyangni belong khai tong, biyangni bo jaga o tong twtwi nai tong ani channel rokno. Hai de ba. Tei mwnwi kothok bo, belai khe mwnwi kothok bo wngjaknai. Ang sak sak le belai mwnwi kothok wngjago ta. Hingke phaidi. Let's go, chenglai sinai na. Chenglai sinai. Nai muchungjak bai hamde rok. Hingke chenglai sinai na. Do, okay. Yeah. Three, two, one. Chenglai sinai de, okay, chenglai. Aya, bom sana, bom. Aya, bom. Ate sa basai mata. Kiraki de sokne ta. Bah, taksi mar, taksi mar, good. Talai, thik tong, thik tong. Bah, the boss. Good. Borok buang, taksi, taksi, puthok, taksi, taksi, taksi. Bahai wngjakbai kha, guys. Comment khai sadi, comment, comment. Ani buphayung uru muru. Bo samano. Naithokjak de, naithokjak bai sadi. Bo tulur tulur rok khe mwsamaya. Ana ka hit wngma nang moni music rok. Naithokjak khe subscribe, comment, share khai rwbaidi. Please, ani channel rokno. Belai khe rwngjak ha ang uru no. Hai wngjak bai kha, guys. Ani gana comment khai sadi, comment, comment. Ani buphayung uru muru khe mwsadi hai si. Mwsamano. Khe uruni bagwi naithokjak de, naithokjak bai sadi. No ang kobokjak. Bo like, tulur tulur rok khe mwsamaya. Comment, share, tei subscribe khainani bagwi. Uruni bagwi naithokjak khe ani channel rokno nuk subscribe, comment, share khai rwbaidi. Subscribe rok khaijaya tongkhe please ani channel rokno. Joto ani hothat sa nugwi sarokno ang kobogo. Subscribe rok khaijaya tongkhe sano subscribe khai rwbaidi. Oro content ang pailai sinai. Kobogo. Next video rok hai, next video rok hai malai phinai. Naithok naithok. Belai khe naithokjak kha uru. Phaiwi tei nono ang nini bagwi present twiwi phaiwi. Next video bo kaham khe mwsadi teibo. Jai Hind, Jai Bharat. Do swng.